Bugisu Television, inyanga niyoyi. Kwengera kubanga kubaganira nakina ku Bugisu Television era buli online kyesu nikukola nekubanga okuyoda ku platform zosizana, okuyode ku YouTube, osubscribinge, okuyode ku Facebook, ndi omala okulikinga. Anesikuli kyesu okubona emabega kina yuno aerial view ya Clock Tower y'Embale, famous Clock Tower y'Embale niyo nesu okubanga okubona oba ku roundabout mu kirimba ky'Embale. Ano olunaku lw'ekyano kino kigenda kubanga kubabolerako binandu biviire nga bikyukakyuka mu Mbale mwefe muno kina enkuza kutubona nga idabula esiri ano kina kyesi okubona enyange no kina kubona kuti zingudo road network yabere improved bulayi bwene nga wasiririre zingudo nga Palisa Road, Public Street, na Mugisu Hill mwale kina Bishop Wasike Road no kina byosizana byabanga bikolewa esoganikire enyange no kina construction works zikiza mu mwana no kina mu Mbale naddala ku Naboa ni ku Market Street oba ku Cathedral Avenue zingudo balikubanga bazikolako bulayi nabi. Indi kindi kyesi oli kubanga onotinga nga wingiire Mbale enyange no kina nga ne bagifusire city oza kwidiyanga at least cameras zaba installed throughout the city, ate nga wasirire bulayi zi kamera ziriwo nga kugendekako ni bakulu bakulomera bati at least around 32 cameras, kamera za 32 nizo babanga ba installinga mu Mbale muno kina. Out of the 32 cameras, around the 20 cameras are operational at the moment. So esiganikira no kina camera points ziri even beyond the center of Mbale. Nga wirire ina makwekwe zi kamera ziriyo, Nkoma zi kamera ziriyo, nga wirire na Buyo zi kamera ziriyo, wakaza mpaka munkage eri kina zi kamera zaba installed. Onine rubega rwemoni yo kina zi kamera ziriyo, oze paka those ends of Nakaloke paka odia kamera ziriyo kubona bati bayimprovinga ku security y'Embale no kina. Previously mberi Mbale iri loaded nabi ni buchafu, nenga wagendere throughout the city at least buchafu bwazire rubanga bukendera akola just kulumba kuti with the time city yefe ibenga iyira mu kitiwa oba kitiwa kyesikobezanga mu kale kali kina ese balumezaga bati Mbale niyono itown ikisingayo bumiriu ate kubenga kufuuka esite ikisingayo bumiriu kukiyongera kubanga kubaletera byenjawulo. Ipireka bino kina kubanga ekwaganire wowe muganwa umuboni we formula yi hano kina ku Bugisu Television isisabananga Paul ngana kubanga ekwijukisa seti ngo chikusubscribinga ku channel eno ye WAD obenga omina ibutton ye kusubscribinga atendinga wamalire omine kade nosobolesa kubanga ofuna buli kintu kyosana oba episode yosizana yesu kubanga kwaterewo ano kina kwa uploadingire ku Bugisu Television. Mu episode yefe y'ekyaleero naddala nga kusiiririra bifo byeffe byesikwamiramu kwatandikire kubanga kubasagulira polaapola kugana kubenga kumanya bifo byeffe byesikubamu byesikumenyamu n'ebiri ali enayi kuza kubanga kubaleetera region z'enjawulo ano kina mu Bugisu kusobolese kubanga kumanye ng'eweefe. Lunaku lw'ekyaleero luno kina kwabaleetere Mbale City. Imbale ng'esite ediikana mu Eastern Region ya Uganda. Hano niyono ekifo kikulu ekyesi bakulu bafuga region ino kina bikalamu ate nga niyo kifo kisingireyo obugali naddala mu nsonga za bizinesi. Kuwambagana ni Mbale nge district adwena ni Bugisu nge region. Inga wasililile Bugisu nge region muli zi districts nge Mbale, Isironko, Imanafa, Ibududa, Ibulambuli ni Namisindwa. Nga kwesutere Mbale City yesi baterewo eshakayi oza kuidiyanga batu bebifo bibikina bosizana hano Imbale hagati muchirimba cha hagati chembale niono esi bosana baboyera nga babere kubanga bakola busubuzi ni bidi byesi babyala mufo bindi bugisino kina byosizana mu districts zesa makubanga ekubolerazo bosizana bamala basuda baletano mu Mbale niono yesu batundira. Akabeti inyanga eno basubuzi batandika kubanga basembera kupi ne butale bwefe buli mu byalo ne nichandibereti butale buli mu byalo bukinanga basolonzere bidyo bimale byezane Mbale niye Mbale ngesite igabire bifo bindi mu Uganda. Enga nikubolere Imbale ngesite edikanano china mu yunambo lyefe lye Uganda atendi kuli mu region ya East babagirange Eastern Uganda ati sub region yefe niyo no Bugisu sub region. Esi kwabezagire hasi Mbale Municipal Council kwabezagire ni meya etengana obengo kimanyoti meya uwabako uwasembayo kwikala mutebe yewa meya nge Mbale chikufuka chirimba chikulu jirange site aba niono werugosi mutwali bimafabi Zambia. Eyo noba meya uwasembayo kufuga chirimba aba chimanyikirenga Mbale Municipal Council. Inyange no china Mbale Municipal Council kechiri Municipal Council dawe esuganikirano Mbale Municipal Council parliament yikala mu mwaka gwaba gw'2018 basobolesa kubanga bafule Mbale batesa parliament baloma bati Imbale ibendwe na kubirimba binabanga bikusiwa nebifukemo zisite. Eresinganikirano mu mwaka gobere gw'2020 indi parliament yene yamalendi yikala babanga bakonfaminga zisite zenjawulo ezesibatawo mu Uganda. Eno mu Eastern Uganda kusobolesa kubanga kufuna Mbale City yes kulimu eno china ekuganika kuchalero kwamala kwafuna Jinja City indi kwamala kwafuna Soroti City. Kusinzirira ku population census oba kubala batu kukwabao mu mwaka gw'2014 Imbale kusawa zo china abakoli ni babatu babola 9,689 nekuganikirano inamba ye babatu yaberengeni nga nikunagimanya mu population census inabange ekolewa mulondo gugwirako. Lunaku lwenanga President Yoweri Kaguta Museveni akyaleka Mbale mu kisanja kyewe kichabitacho aba ali kumbale SS nyonesa abanga atulirero malomati alikugana kubanga akurietinga ozisite zenjawulo mu Uganda era Mbale naye ndwena kuchirimba kibasirire kubanga kirini kukusiwa lwekuba kwama chafuka itown kyagraduatinga chira ku municipality atinyangayo abachazowere cholere kubanga chola mabatu baba musite. Era asubiza ati esi population yembalo babugale bwe babatu bulyolera 500,000 nga ne bagona mu kirimbe Mbale aba ali kufule site. Era bona chamala chatukira mu mwaka 2020 esi parliament yalangirire Mbale kubanga endwena kuzisite abazini kutandikira cooperating nengana obenga ujukira ko bulayi nga balangirire zisite kitufu Mbale basoka kugirangirira mu muzisite zese bakuriyetingira mu Uganda. Necheso ni kumanya kusinzirira ku bugaga bwe linambo lya feri Uganda baluma bati zisite zino kina zinabanga zitandika cooperatinga pola pola. Aba Imbale bagitere kutandika cooperatinga mu mwaka 2021 2022 ne babikali b'Embale bawuloma bati powder we olwakine Mbale ikatandikira cooperatinga ngesite era muri bakulembeze baba bakenyangayo ano kina mu Mbale binyukiramo ni babikali bandi baza ko ni ku streets kwikalakasa nga balukugana bati Mbale ibenga ibendwen. Kuzisite zitandikira kuoperatinga kutandika mwaka 2021 mwaka gw'ebyenfuna gulange financial ya. Era gavumenti luvannyuma lw'ekuwulira amaliro ge babiikali b'embaale ng'esite binyukiramu babanga bafuula embaale kirimba ekibuufu kitandikira okuoperatinga, era operations zatandika mu mwaka 2021 mu mwaka gw'ebyenfuna bya Uganda girange financial ya Uganda. Akabanga ababirimba byatandikire cooperatinga kunyanga ekina buzibu bwabeerewo niyo nokuboneti abamapesa gagaliwe enyangayo abagadambi gavumenti abakereko ni resources zimala oba ni gamapesa gamala kutandika operations muzisite dawe. Era aweneo kina niyo singana kubange kumanyisa seti first release oba mapesa gasoka gagazire muzisite kutandika cooperatinga gabere mu mwaka gw'esikulimu guno kina 2021 niyo nesimba ng'esite yatandikire kubanga efuna mapesa cooperatingira fule ng'esite yesi babanga batondawo. Imbale idikana ku kilomita 225 oba mayiro 400 kwama mu kirimba kikulu kya Uganda Kampala obebwa amanyanga w'ekirimba kikulu kya Uganda girange Kampala. Era luguudo luvuga kwame Kampala kudabula Embale, gavumenti yabanga erukola bulayi umutikala mu motoka agendera ku kolansi girange tamak ku highway abanga avuga kwame Kampala adabula Embale bulayi busa ng'ali mu motoka. Kudima kwame Kampala kudabula Embale kusinzirira ku supidi y'ekidima kyesuulimu omutanyala adima kumala zisaawa kupi zidatu nikisinza kunze nga mbeeri jamu yabeerenga keriko dawe. Buli muntu nga nakimanyira ati ebugisu kuli kumunina gwegamani zirange zinjinji, era Imbale iri mita 1,156 kwa makwidoi oba bijere birange feet oba bijere 3,793 kwa makwidoi. Kuzinyenda zesunyala wabanga odabulira mu kirimba ky'Embale kunyala wagendera motoka wadabulayo ku luguudo nga paawo wagendera ku gaali y'omuuka giranga erweirwe ivuga kwama Itororo yabita Embale ire Pakwaki ng'obita mu Mount Elgon region. Kidwena ku bitu bibeerenga bireetera Embale kubanga emanyika mabi eniyono lujinji Masaba lwesi kumanyirenga Mount Elgon. Luno luli ni kasodya oba epiiki isingayo mu East Africa. Luno ludikana kilomita 48 kwama Imbale mu town. Era enyende edabula ekulujinjiro kina oziira ku luguudo. Kusinzirira ku bugali bw'eba baatu bw'oliwo inyanga eno kina kusinzirira mu mwaka gw'e2002 population census iyakolewa abaatu mu Mbale ababoolere 7,130. Mu 2010 Uganda Bureau of Statistics UBOS yabanga idiya ng'Embale yayolesa baatu 8,019 ne mu 2019 Uganda Bureau of Statistics oba UBOS yasobolesa kubanga imbolera baatu eti mu Mbale baatu boolere 9,008 nendi mu 2014 population census yakolewa yata bugali bweba baatu mu Mbale kubanga babalimu boolera ddala 9,689. Imbale irindwe na kuzisitizi mu kibala muno kino oba mu Africa yasobolesa kubanga igatadwena ni tawuni ndwene emanyikirenga Pontypridd mu Wales. Esi ebitongole biriyo kina mu Wales biyambaganira adwena mu Wales nga bakolagana ni babikali ni bifo biriwe n'ekina mu mikolo gijabawo mu 2005 kuyeda birimba bino kina kirimba kya Africa ky'Embale kwigata ni Pontypridd kya Wales birimba byo bifuke birongo nga babikali b'ekirimba kiri mu Wales kya Pontypridd. Ati basobolesa kubanga basindika buyedi ilese basale bawe mu Africa ano china mumbale ni bitongole biliwe ne china ati bisobola kubanga byambirako chirimba kino ekyembale ekyabanga kizowazowana nga babita mu mikutu gyawe gyemanyikirenga Partnerships Overseas Network Trust. Ekubi gali nabi byesoni kubanga omanyako kumbale ng'esite esuganikirano imbale ng'esite inyanga eno niyono ili mu zi offices zikulu z'embale nge district akabanga eteekateeka eriwo kubanga basengula zi offices zikulu z'embale nge district baziire Busoba. Imbale ng'esite eri nizi offices za Mbale City Council inga mberi kusengula zi offices za Mbale District Local Government kyakolewere ati bakulu b'ekirimba kibofu ky'Embale banabanga beera mu zi offices mbere zesi Mbale District ikolera mu mirimu. Inyanga eno zi offices zikulu z'ekirimba ky'Embale ziri esi offices za Municipal Council zabezaga ebona benga batulire mubirire banikuza zi offices zokina zakufuuka za Mbale Industrial City Division. Esuganikirano ekirimba ky'Embale kirimo site zibiri zese babanga bakurietingawo luvanyuma lwekubanga batondawo site zishaka buli kirimba kyabanga kiwewa zisite zibiri. Mumbale kuli ni Northern City Division kwaba ni Industrial City Division nga zisite ezo kina zosizana ziri fully represented in Parliament ya Uganda ni babaka. Omubaka wasooka kubanga afuga Northern City Division niyono Honorable Sef Wambed, indi omubaka owasooka kubanga afuga Mbale Industrial City Division niyono Honorable Karimu Masaba. Imbale ng'esite eri ni woman member of parliament era omujerema wasookere kubanga akola rekodi kubanga afuuka member of parliament usooka wa Mbale City ng'ekiri shaka niyono Honorable Koni Nakayenze Galiwango. Atendi nga nakubanga ekumanyisa seti ndi omujerema wenekino Honorable Koni Nakayenze Galiwango nendi uwasembayo kuba MP mu Mbale District nga bakikureatinga isite da. Ewewe udabule Mbale onyala witebo oti nenyala nabanga ekolera kwa enayi shopping yese ebifo bigali nabi byekubanga okoleramu shopping mu kirimba ky'Embale kino nekusokera ddala nga nakubanga ekumanyisa eti butale bubwolimu ano kina public markets ziriwo mu Mbale ng'esite kuli ni katale ka Mbale Central Market, kwaba ni katale ka Bugwere Road Market, kwaba ni katale k'Ekikindu ni Kumi Road Market. Imbale ng'esite ini ni Mbale Municipal Stadium nga niyono esiminyawo gisinga bugali gibanga gikolewa ano kine Bugisu. Nawo kiri kukimanyizaga nga nako kumanyisa seti Imbale niyono ini ni headquarters za 3rd Division za Uganda People's Defence Force girange UPDF. Mu byebolamu ano kine Mbale kuliwo ni lidwaliro limanyikirenga Mbale Regional Referral Hospital nga lino kina lisudda balwale baboolera ddala bina. Lidwaliro lino likuliwira ni ministry y'ebyebulamu mw'enambo lya Uganda. Lidwaliro lindi likonna lye mu Mbale ly'enjawulo ku madwaliro gandi niyono Chua Children's Hospital. Lino kina likuguka mu kujanjaba abaana basalikanire bajeke basalikanire n'ibizibu naddala by'egimigongo, bizibu by'egimitwe ebo mwinambo lino kina lya Uganda bajanjabiwira hano kina mwidwaliro lya Chua Children's Hospital. Lidwaliro lino lya private lirimu bitanda bibyolanamu bbiri era nga likuliwira ni kitongole kimanyikirenga Chua International. Mu byerisoma Imbale nga nizoere ati kulyo ni universities zingali ziriwo naddala ziri mwinambo lyeffe lino lya Uganda zageza kukubanga zigulawo zi branch ano kina mu kirimba ky'Embale. Kuli ni Islamic University in Uganda ingeno eri ku musingi gw'Ebusiraamu. Ate headquarters zayo jilange main campus ili ano chine Mbale Nkoma. Kwaba ni Uganda Christian University, kwaba ni Uganda Christian University College. Headquarters ze university no zili Mukono esi Bishop Tucker Theological College yabezaga. Indi kwaba ni Busitema University Faculty of Health Sciences. Bano china basomesa busawu ine branch ye busawu ku Busitema University. Era iyi university ino iri public, era nga baoperatingira mu Mbale Regional Referral Hospital esibimbaka faculty yawe. Indi kwaba ni Mbale campus ya Uganda Martyrs University. Lino china lilegero lye bwananyini nga headquarters zawe zidikana Nkozi Mpigi District. Endiko lini Livingstone International University. Ino naye ye bwananyini atenga iri affiliated ku fellowship yezi kanisa ze ba Kristayo zimanyikirenga Christian Churches, ni Churches of Christ. Indi mumalegero makulu gikunna mu Mbale City kuli ni Mbale School of Clinical Officers liyigisa bya busawu. Imbale inga wajisilile bulayi bifo biliyo zirange zi banks zekubika mapesa kuli ni Absa Bank Uganda Limited, Bank of Africa Uganda Limited, Mbale Currency Center, Centenary Bank, DFCU, Diamond Trust Bank Uganda, Equity Bank Uganda Limited, Finance Trust Bank, Housing Finance Bank, KCB Bank Uganda Limited, National Social Security Fund, Post Bank ni Stanbic Bank Uganda Limited. Inga nikubolereko mu mwaka gwa 2019 kabineti ya Uganda yakalawo kubange iwachirabo Imbale kujibanga ejifuse site. Era mu mwaka 2020 kino kina kyadabulira. Mu mwaka 2019 kabineti ya Uganda yakalawo kulometi birimba byosizana ati binatandika cooperatinga nga ludwena g'omusanvu 2020. Amo masina magali oba mabofu gafuga Embale ngesite gesunyala walaka kubitako bubeteko mu batubo kulimoni John Wasike onabezaga bishop owitiwa luvannyuma lw'okulwanira kirimba ky'e Kampala kutula mu mikono gye basigo. Afa mwasi gw'ekane nga 19 mu mwaka 1979. Indi kuli ni mugenzi James Wapahabulo ono kinabezaga omuwuli. Kuli ni Honorable Nathan Nandala Mafabi ono kina accountant mwinambo lino kina Uganda atendi munamateka atendi omuwuli representinga Budadiri West County yesironkonge district mu parliament ya Uganda. Inga wijukira bulayi kutandika mwezi gweka 5 mwaka 2019 paka January 2014 abezaga leader of opposition ano china mwinambo le Uganda. Kuli ni Mai Lydia Onyoto ngono china munamateka atendu muli okukolako ni jimirimo jindi ja government. Kwaba ni Honorable Koni Nakayenzi Galiwango ngono china woman MP owembale ngesite. Mubifo bikola Imbale kubanga ebesite yenjawulo kuzisite zindi zese batonda wano ano china mwinambo lyefere Uganda. Kuli ni clock tower, indi kuliwo ni traffic lights izino china zatewawo mu mwaka 2018. Muzingudo zikola chirimba kyembale kulimo ni Nabuyonga Rise, kwabamo ni Mugiso Hill, kwesi Chua Children's Hospital yikala, kwesu dia ni Nabuyonga Primary School, kwabamo ni Bishop Waske Road, kulimo ni Naboa Nge Street, kwabamo ni Cathedral Avenue, kulimo ni Manafa Road, kwabamo ni Mbale Republic Street, kwabamo ni Kumi Road, kwabamo ni Palisa Road. Muzisonga zindi zikulu zosukanyawaka kubanga wibirira nga wolere Mbale era kuchidwe na kubi china bikwaga nenyange no chinanga wala mumbale musite. Kuli ni Mbale Industrial Park, kwabamo ni BCU jirange Bugisu Cooperative Union ibika zimwanyi zeba masaba ni kutunda zimwanyi zeba masaba ni kutunda ekawa ekisingire kuba mu mwao mu kibala muno kina mosizana ya Arabica coffee. Ndi kubitu bindi byesukanya wabuka ngoli Mbale nga wadabuleyo niyono Maleya gano china gama mubisali gesi batu baza babanga batusa kulujinji masaba mwanyana nabi kubanga mulini nafano china ku Bugisu Television era ndimba kubisa set kuyongera kubanga kubona byesi kutakuno yongera kubanga subscribinga paka enderundi ne kubenga kwiramu. Senasigale Paul.